Antrian dengan nomor C31, silakan menuju loket 3. Menuju loket 6. Antrian dengan nomor C31, silakan menuju loket 3. Menuju loket 6. Antrian dengan nomor C31, silakan menuju loket 3. Menuju loket 6. dengan nomor C31, silakan menuju loket 3.